Hona le momamedi wa ka Okni o re hona le jwala Okni mane ke Mba Nana. A re ke bue le ntate o ka Okni ka mane o re hona le jwala bo bitswang Mba Nana. Dumela ntate ka Okni ka mo khotso kofifi. Ntate Thuso ke mo ke khiba. Dumela Ntate Thuso. Dumela ntate wena khiba ke utlwa o re Ntate ke na ya tota. Ntate Thuso. Ke utlwa o re hona le jwala bo bitswang Mba Nana ka Okni. Hona le go jwala mo Ntate Thuso. Nana bua ka le yena o go jwala bo. Bo fela bo le tsele tsherle na ka ofela. Le ba qetile ba ba le go jwala bona bo ba rantang. Ba bile ba bitsa Mba Nana. Ba re ke Mba Nana. Mba Nana. Jwala bo ba etsa jwang he o sa bitsi he mohlomong mabitso a batho. Bo tsetsweng jwala bo. Ha ke tsebe go tswa ka ntse ka Ntate Thuso ke tsena tse tswang ka ntse tsena tse sa lokang. Jwale batho bana ba rantang ntate ba fela ke jwala bo. Ba ba putsa. Bo ba etsa jwang ntate khiba? Ntate Thuso bo ba qetile ba tsofala ba kula ke ntho. Ntate hello. Momamedi khawi. Mahala wa rona o. Re tla lokela re o shebisitse tshwantse banna bana ba ke ba tlo o shebisitse. Ke mo he ka Okni hona le jwala bo qetileng batho. Ba re ke Mba Nana. Ntate re batho ba tsofala ba putsa. Ha ba qeta ho reka jwala bona ebile ba bonwa. Bo bitswa Mba Nana. Tholwana ba re Okni hona le jwala ngwana moletsane ngwana motswalle wa ka. Ba re hona le jwala bo bitswa Mba Nana. Ho thwe bo qetile batho ntse ke bua le ntate khiba mona. O re ha so bone ntho e jwalo. Ha tsebo re na botswa kuwe ka eng Mba Nana. E re ke fete Okni he motho e motla bo Mba Nana. Ba re sebaka seno ke kofi. Oh! Metsotso le shomane metsoro bonne sekotho ka moraora ya pele tshabeletsong e kgolo le Sedi FM. Ba re Mba Nana ka mona ka kofifi hula Okni ya. Ntate o lile ntate khiba re jwala bo qetile batho. A re ba putswa ba fedile. A re ba fedile. Ba qetwa ke Mba Nana. Ha ba tsebo rena e tshetswe eng ka hare ka mona Mba Nana fela ba itswakile ka mo ba itswakang ka teng. Ke ntho tsa makeisheneng a rona he tse etsalang ka hara kasi tsa rona. Batho ba qetwa ke Mba Nana ka Okni. Ke a mabenkeleng